Cuando la letra O se encuentra antes de la B, la D, la P o la T, suena como letra A. ¿Ok? Por ejemplo, ustedes pueden ver cab, luster, hobby, job. La otra es body, goddess, model. There's copy, copper, cop, pop, bother, dot, hot, mother, and another. Si le una E al final de la palabra, el sonido va a cambiar como significado. Pope en cope. Por eso es importante aprenderse de esta manera estas palabras. Sigan adelante y visiten el canal para aprender mucho más. Buena suerte con el inglés.